mis on see pitsa, mida sa teed? Ananasiga. Controversial. Controversial kohe alguses. Sa oled surnud minu jaoks. Holy hell! See kõik on surnud kõigi jaoks. Okei. Jesus Christ, mida ma... Mine. Ma olen väga confused. Eesti Pepu. Mi... Mi... 6969. How the fuck on 6969 okei, aga kui ma üritasin nagu enne seda uut tegelast teha, 169 on halb. 6969 võib olla suuna kood. Cash out. Monies. 500 asja. Cool. Can I be confused again? Ma arvan, et võib küll olla jah. Ma olen väga confused. Mis toimub? Ja nüüd Glee. Yay! Seal on siukene man bun lihtsalt. Mis kõik? Ei, see oli tüdruk ju. Aaaaaa! Kas ma saan cancel? Jah. Quit tutorial. Mine ära siit. Ma tahan nagu mitte siin. Okei. Okei, start. Use arrow keys. Pizza. Jah. Jah. Väga okei. Mine. Uksest välja. Kas ma saan joostega millega? Need nooled on täitsa. Kas ma saan autoga sõita? Ma saan vist autoga sõita. Mine, pane, sõida. Jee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 e
sest ma ootasin , et liiks , okei . keski härrasmees . oot , ups . ära , palun , tulge eest ära . jah , polnud vaja väga kaugele minna , tuleb välja . nii , kuidas ma siit välja saan ? ei , ma tahan välja , ei , tahan autost välja . nii . tere . Vau . This looks delicious , thank you . Cool . see on sinu enda tegelane siis . jaa , ma viisin iseendale pitsat , thanks . väga meeldiv . Open , uncommon . Whatever the fuck that is . põrandapitsa . kaunis , hea võit , töövõit , puhas töövõit mm. . lihtsalt see on see asi , mille nimel me töötame , et me saaksime sealt põranda . See my collection , thanks . Can I put it away mm. ? What the fuck ? see vise näeb välja lihtsalt nagu puhas haisuse tekitaja . mis toimub , miks mul kohvilaud äkki sealt on , ma tahan pitsasid vedada , mitte mingit jura teha . Also on... what the hell ? Let's put the , heakene küll , oota . veel korra . ühesõnaga , see ikkagi on minu , what ? Yay ! Okay. Confused mm-hmm. ma olen väga confused praegu . Kes ei oleks , olgem ausad , kes ei oleks ei , oota , ei , ma tahan seda , nii , ma tahan seda , ma tahan seinad , seda , pane see kuskile , pane nii , miski ei tööta . heakene küll jah , isegi mäng saab olema , sa sakid lihtsalt , kas sa tahad uut tööd , kas sa tahad uut tööd lihtsalt okei okay. , tee midagi muud . Pisa jam jess . ma ei tee manager pluss jestessi polski . Ei . kus ma saan , siit vist või ei või , eks mm-hmm. . nii . ei , see on midagi muud juba . see on midagi muud juba . okei . oota . nagu iga minu pressapoiss välja näeb . väike pealamp , okei okay, muidugi . ilus . Howdy ! Nice . oota , kas siin on midagi , mida ma saaks panna näiteks , oh , see on hea . ja let's go , rullime . nagu mingi alternatiivne pornostaar lihtsalt . rullime sellega . ma plõrnen , kus pitsat saab , mis asi on , vau , miks ma . okei , sa oled ületanud dimensioonide vahelise barjääri . sa tuua dimensioonis . selge . selged pildid . okei . okei , nüüd on . teen , see päikeseloeng näeb üllatavalt kena välja selle mängu kohta . ta luulab veel . see on päris hea , Ossa Raiss on tõesti päris hea . no eks ole , nagu siukse mängu kohta , mis . nagu nii palju ressursse ta ainult lihtsalt mingi HDR-i peale , I guess . ja samas kui see puu on mingi siuke asi lihtsalt . okei , ja siis juhtub siuke asi . miks , okei okay. , mõtle , milline see mäng Xbox One X-i peal veel välja näeb , Ossa juudus , mis tal seal oli . mis asi see on , mis asi see on ? kuhu see läheb ? ta on lihtsalt arenenud uuele tasemele  ta on Batman , selle maailma Batman . okei , cool . Post . nii , kust me saame pitsat nagu , mis on ? Can I work ? Start . nii . X , kus , kas sina oled külaline , ei ole , kas sina oled , ei , kõik tahavad . sina . Hello and welcome to valued customer , what would you like ?
Oh, I know what I want. G-Italiano. Ei, ta tahab saada... Nii, sa tahad seda. Oota, kuidas, millega ma võtta selle? Selle. Yay! Woo! Ei! Oh! Miks ma siin olen? Welcome, what would you like? Kes sa oled? Kus ma olen? Continue. Pizza or a drink. Kumb siis? Miks ma kinni olen? Kes siin? Tutorial, jah. Nii, talk läheb. Nii, aga ma olin seal. Sorry. Mis yeah. toimub? Miks ma siin olen? Kõik on väga hüplik kuidagi moodi. Confused. Väga confused. Oh, hip-hop. Wow, Eesti Peppu. Eesti Peppu, 6969! Okei, okay. I'll accept that. Aga, hip-hop too. Ma ei ole kunagi arvanud, et ma töötan Eesti Peppu jaoks. Nagu samas Eestil on 100 aastapäev, nii et Eesti Peppu tundub olevat ainult loogiline. Nasos Man 56 on ka siin. Väga hea, parim. Huber! Olsa, mida ma tegema pean või mis toimub? Miks me siin olen? Sul ilmast, okei, nii võtame selle pizza. Can I get? Can I? Okei, you siis. See intensiivne noolestus näitab sulle. Kas ma saan, ma tahaks sellega sõita. Mis asi? Nii. Eee, you need Robux! That's garbage. That is garbage. How the, also nagu sa pead, sa saad autoga, sa tasud sõita, aga sa pead, miks, härra, miks? Sa pead maksma, et kehvema sõiduvahendiga sõita. Ise katte korrelaad lihtsalt, ma saan öelda. Ikka see on sinu kodu ka uuesti. Ting dong. Kas oled sina? Ei, see on kõige teine. Mille laps? See on raudselt mingi vegan pizza. See on nice Julius Caesar. Yes, hurra. Kas ma saan lihtsalt... Pizza hakkas tagasi. Oh, see on mingi tehas. Tundub olevat ta mingi tuletõrje või tehas. Oi. Tere identne puu kõigil teisele puudele. Miks ma ei ole sinine? Wow, paremal. Mõtle, osa, rais, oi, blin. Mõtle, sellel on mingi 60 miljonit kasutajad kuus. Läpselt. What the hell? What the fuck? Kui sa oled osa sellest 60 miljonit, mis sa teed siin? Mis toimub? Nagu meie. Läpselt. Nagu meie praegu. Läpselt. Mis asi on? See üks. Wow! Okei, see tekstuurid. Ei, ma arvan, et keegi lihtsalt kolis ära. Keegi logis välja. Äkki tõesti, jah. Oh, tere! Miks selle pitsa vahel nii suur garaaži uks on lihtsalt? Vaad seda kohta lihtsalt. Miks? Oh, okei. Okei. Aga... See... Okei, heakene küll. Lähme siit. Siit uksest. Kas ma saan midagi teha? Kas ma saan reaalselt ka tööd teha? Bokser. Tavai, pane... Mida ma panen? See on nagu most valued employee of the month lihtsalt. Drag a box to the table. Okei. You are no... Okei, see oli... Ei... Kelle pilt sa sõna peal on? See pole sina. Heakene küll. Võta. Glitter saba, ei. Ei. Pane. Võta, pane. Kas ma panin? Ma loodan, et ma panin kuskile. Loodan, et ma panin kuskile. Võta. Pane. Pane. Võta. See tundub olevat... Võta! See tundub olevat... Okei. Pane. Yay! Ja mine. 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 Yay! Sa tegid oma tööd. Tubli. Uhu. Issand jumal. What the hell? Miks? Sa oled transportitud uute keskkonda rahune ja jää ise endaks. Jah, kõige küll. Nii. Tule nüüd eest ära panu. Nii rõvedalt puine. On küll, jah. Aga wow, see tehas auto tuleb selle vastu. Mis transportib lehmi nagu? Holy hell. Okei. Oi, oi, oi. B5. Oi. Oi. Tere. Ding dong. Aa, siin elab koer lihtsalt. Sul pole raha, et asjale eest maksta koer. See on later, pizza person. Also nagu, miks sa vehid oma pitsaga niimoodi? See ei ole üldse hea. Täpselt. See ei mõju sellele pitsale hästi. Pitsa oli juba halb enne, kui sa seda vehma hakkasid. No ma ütlen, ma arvan küll, et kui ma nagu see, kuidas ma pakkisin seda. Täpselt. See ei olnud eriti professionaalne. Nii, kas ma palun saan nüüd midagi teha? Okei, never mind. Hea. Minek lihtsalt, sa jäte delivery boy. Hai, hai. Nii. Hai, bia, bai. Wow, see linne tundub väga suur, nagu siin ära eksida on pigem. Wow, sinine maja.
siin on juba üks pitsa , kõik on ühes kohas , kõik on ühe tänava peal , vaata nii on... palju need inimesed pitsat söövad , holy fuck , boss kanepipidu on Manchis Adidas just Manchis kogu aeg , siin on kolm pitsa autot ees lihtsalt , come on , come on it's nii pitsa time , ma ei viitsi üle koma teha aga te teate , et that's how they get ya , that's how they get ya järgmine kommentaar on lihtsalt it üle koma s jah yes , pisse , yummy , yes , pits time davai tere sõber , tule liitu meie striimiga ma tahan ka nagu selle suure autoga sõita , kuidas ma seda saan teha also , kelle auto see on ? astu ligi ja vaata oot, mis asi siin toimub ? see on pigem holy hell , kes see on ? Cabrio , vuuu meelera heakene küll kuidas need inimesed siia saavad või nagu in canon mitte nagu see , et ma tulen siia ja pargin enda auto siia rannaliivana , aga mõtlen nagu siia parklasse see on küsimus , millele sina ei pea vastust seadma , ma arvan et, las insenerid mõtlevad selle peale oota illegaalselt tulevad never mind ma juba sõitsin üle küljendamine heakene küll , väga tore auto oli jep tagasi siis pitsapoisi elu juurde uksed ei käi lahti , mille pärast tere kes sa oled ja miks okei jah heakene küll , kus te lähete neiu , kus te lähete sarnane reaktsioon oh! Jeesus , ta oli kummitus paranormaalne pitsa koht tolk meie ei ma tahan kuidas ma saan mine muffi kuidas ma saan nüüd ei ma tahan ei see ei ole see mida ma tahan see mäng lihtsalt ei tundu töötavat nii ühesõnaga kus on Jeesus Kristus tahtsin rääkida are you sure jah advanced cashier mode thanks tolk let me know what you like greetings we sell car insurance can you take my order? Ei, oota, miks? Can take your order any day! Nii, mis tahad? Sausage pizza, see on tõenäoliselt see. Ei ole, see siis. Naughty. See või? I hate you. Okay. Thanks! See on tugev reaktsioon. You're cruising for a bruise. Okei, davai. You're cruising for a bruise. Mis see ei ole? Come at me, bro. Davai! Davai tu siia! Kus lähed? Lähme. Kus lähed? Parklasse peal, lähme välja või? Okei. Noh. Kus sa lähed noh? Kus sa lähed? Noh, tule siia! Nõrk. Okei, väga nõrk. Nii. See on see tiigri müt, mis hirmutab, ma arvan. See on see, mis... see on see libido alus. Mis sina tead? I would like a... meie take your... oh my god, Haxor. Oleks selle kõiks võinud võtta. Meie take your order. Cheese pizza. See. Võtta. Cool. Head töö lihtsalt noh. Good job. Sina sõid enda oma kätte. Cool. See on mingi sepi roht lihtsalt seal ja nüüd mis see pitsa läks kokku vahepeal kokku see on hea muffi jaa davai let's do it let's make one davai gimme that oota panen siia nii laks ja selge need on isegi töötab nii laks pane nüüd see kinni ja valmis hämmas see isegi töötab jee see räppar jah täpselt open kes mängib ka filmis ja televisioonis hämmastab ma tahan openida double turn mis sarjas ta mänginud on ta mängis, Common mängis selles sarjas, kus 19. sajandil Ameerikas ehitati raudteed mille nimi oli see sari On Rails ei Railroad Tycoon sari, mis oli hea sari, mille nimi oli meelda Jeesus Kristus, miks ma jälle miks te automaatselt mu deliverisse panete? Hell on Wheels
Hell on Wheels . selge , Philip . Also , millal need karbid kollaseks muutsid ? What is going on ? kas see oli minu auto ? Võib-olla oli minu auto . ma ei tea , ma ei mäleta . ma ei taha teada . pole , iga auto on sinu auto . sest , et see ühiskondlik on ilmselgelt kommunistlik . vaata neid Code Race'id , nagu see ei ole selle mängu , lihtsalt see väike on saanud 95% nagu arendus . Jou , jou , tule eest ära . see on minu pitsa või ? tere ! see sama inimene. It's time ! Oh my god ! Thanks , thanks selle tipi eest , mis sa andsid mulle . nagu kui su kliendid nagu reageerivad nii intensiivselt sellele , kui sa pitsa kohale viid , see näitab nagu midagi teeninduskultuuri kohta . tuks lahti . nagu tood pitsa kohale ja lihtsalt inimene on nagu , vau , sa jõudsid kohale reaalselt , siis sa teed midagi valesti . Oh my god , sotsupre- , oota , mis siin üldse on ? siin peab ka midagi olema . aga see on konkureeriv pitsakoht . Siis peksame laiali . õige . Värvil sa kukud . Not on my watch . Supplier tutorial . no heakene küll . selge . Sit on the driver seat . suur auto . lõpuks ometi . Moving up in this world . vaata neid polügoone . Oh my god , see pikk tee , mille ma pean sõitma praegu . nii . no mine sisse . This button is great okei okay. Above S kõik on numbrid . All is numbers . peab panema kokku mingisuguse tellimuse . Supply box , mis meil , tule eest ära , me tahame seda , hästi palju seda . Is it going up ? Goddammit . ilmselt võib . joink . mis tõstsin mööda ? vahet pole . okei , see läks sisse . see läks sisse , ma eeldan . nii , teeme selle värgi siit tühjaks . vist läks , jaa . jaa . jaa . Jeesus Kristus . kapitalism . see on ikka jõhkralt . manuaalne . ka seda . ma oleks tahtnud öelda pigem tüütu ja something along those lines . manuaalne on sama . manuaalne on ka õige vastus . Vau , see jääb spaani vaade seal taga . näpud , oh , oh . ei tule , ei tule , lihtsalt ei tule . outrisk . X , X . kas me , okei . ei , mine välja . kas ma tahan veel midagi teha ? Sitt , keegi ütles , et ta on angry . Eesti Pepu 69-69 ütles ka , et it's pizza time . It's pizza time . kas me oleme valmis ? Oh wait . kas meie oleme Eesti Pepu 69-69 ? ma ei mäleta , kas meie , kas meie oleme tõesti Eesti Pepu 69-69 ? ära lihtsalt tee mulle nii metat asja praegu . oot , kas ma näen seda kuskilt , mis on meie kasutaja nimi ? see pole see Guy Pearce'i film , kus nad tõveringut tegid lihtsalt . olemegi . Why the fuck me Eesti Pepu 69-69 oleme ? lihtsalt . What the hell ? How the fuck ? Roblox lihtsalt , see mäng lihtsalt teeb sajudega asju , mida sa ei eeldaks . 20 minutit aega , et teada saada , kes mis see inimene , kes meile messib , on tegelikult meie intelligent . oh Jeesus . ei , intelligentne see inimese . Sausage . Or what ? rohkem vorsti . ma ei tea . pane see sinna . miks on vorst kuubikukujuline ? kõik on kuubikukujuline . sest , et Roblox muidugi ja Blox  jaa . okei , kuhu sa viima pead ? ma ei tea . nii , viime selle ära . Go . ei , füüsika . Oh no . Need Code Race lihtsalt nagu selle mängu , lihtsalt kogu eelarve läks päikesele . Oh my god , see on nii halb . ja see sõitmine pole ka parem . sa pead selle seal taustalt nagu manuaalselt maha laadima ka . ma loodan tõesti . ma loodan , et see on selline mäng . see tundub olevat siuke mäng . Drive the truck backwards into the supply drop-off station . My favorite , manööverdamine . hea mõte , hea mõte . jumal tänatud . tee seda ja . oot . tehke nüüd see uks lahti , tee uks lahti . öö on jah ? okei . vale station . mõlemad on täpselt samasugused . aga see on vale . see on lihtsalt vale . või kas on vale ? oota . Yeah boy .
Get the fuck out! You did it, tutorial complete. Supplier tutorial, yes. Sa oled valmis, sa oled nüüd pizza senpai. Ma olen, wow, see on, jah. Aa, ja nüüd tagasi nagu üks, iga kord. Ja. See on sinu Groundhog Day lihtsalt. Ma arvan, et see on see, et ükskõik, kui palju sa ka elus ei pingutaks, ühel hetkel jõuvad sa tagasi sinna. Samasse kohta, kus alustasid, jah. Kus alustasid, jah. Täpselt. Sa oled see, kes sina oled? Why the fuck nagu, sina oled? Ainult sul on võime, kus oma spawn pointi muuta. Ainult sul. Keegi see teenese sinu vastu. Jäi, it's here! Thanks. Miks see vend autos on lihtsalt? Naine viskas välja, jah? Okei, okay, sorry mees, sorry mees. Tule mingi keske kriis. Kui sa nagu magad autos, siis vähemalt mitte kabrioletis mees. Okei. Okay. What? Ma tulin punase auto siia. Aga jah, ajad on muutunud. Öösel on punane must lihtsalt. Heakene küll. Ja amfiib. Heakene küll. Või siis mitte amfiib. Heakene küll. Okei, okay, see teeme maal on kosmos. Tegelikult, mis on tõsi ka. Aga jah. Ja nii lõppeski. Oi, vabandust. Never mind. I'm back. Oh. See on sinu Groundhog Day, kui sa surelt saad laadi siin. Saad alati siin, et viia vahale veel üks pizza. Oh my god, kas ma saan ühes minna? Täita veel üks. Ja nii lõppeski Eesti Peppu 69-69 teega. Why the fuck me panime Eesti Peppu 69-69? No, kui ma seda nime esimest korda lugesin, mõtlesin, et see on nii loll nimi, kes see nii paneme enda. Kes see nii debiilik oli? Tuleb välja, et jah, ma tean, et inimesi, kes on nii debiilik. Ma olen tuntud nende, aga väga lähedas. Mis see siis on? See on... Oot. What the fuck? Maamiin. Meremiin. Okei. Jah. Jah, kõige küll. Kes teab? See ongi Eesti Peppu 69. Selline on pizza boys elu. Ei ole nii glamuurne, kui pornofilmid väidavad. Jah. Täpselt. Ütleme, et asju ei juhtu. Pizza peab kohale viima. Yeah. No. See on see, mida on filmid ei näita, kui ma olen. Seda elu, seda grindi. Seda lihtsalt korduvust. Ja kas on aeg kõik lõpetada, kas me hüppame lihtsalt käibalt vette ja lihtsalt anname alla? Tundub nii, jah. Aga kas me saame alla anda? Me ei saa, sest me oleme tagasi seal samas kohas, kus me alustasime bistekki. No. Ei. Bill Murray oleks uhke. No nii. Oleks nüüd existence panna, aga see on tundub pikem. Ma arvan, et life on piisav. Jah, täpselt. Eesti Peppu 69-69. Õpetlikud sõnad. Life is pain. Nagu, me ise nagu trükkisime sõnume valmis, siis vaatasime, et Eesti Peppu pani seal sõnume üles. Seda ütles? Seda ma võin tunduvalt hiljem tähele. Ma lihtsalt vaatasin, et miks me mingit Eesti Peppu tšekka saame. Täpselt. Aga tuleb välja, et meie olemegi Eesti Peppu ja ma arvan, et... Me olemegi Eesti Peppu. See on see koht, kus me oleme kõige rohkem õppinud, et vaata peeglis ja õppid õppimise ennast. Ja. Ja mängi Robloxit. Ja lihtsalt, ma ei tea. Ole sügav. Ole sügav. Mitte nii sügav, kui see auto kohe on, aga okei. Toi. Tšau. Tšau.